Nihat Genç yazdı. Yağmurlar, Katarsis. 42. yağmurları bu sene maşallah iyi yağdı. Seri yağdı, bol yağdı. Gece yağdı, sert yağdı. Yumuşak yumuşak serin yağdı. Şimşekli, fırtınalı, gök gürültülü yağdı. Şakır şakır yağdı. Dolu yağdı, çisi yağdı. Saatlerce uzun uzun, ince ince yağdı. Ser oldu, bereket oldu. Dağların belini kıra kıra yağdı. Yabani otların boyu dizlerimize ulaştı. Hiç bitmeyecek gibi yağdı. Şükürle, duayla bin bereket yağdı. Bu kadar yağmura kir dayanmaz. Günahımızı, mundarımızı kırklaya kırklaya yağdı. Ağaçlara kırbaç vura vura yağdı. Çeriği çöpü kattı önüne, sürükleye sürükleye yağdı. Sonu gelmeyecek gibi yağdı. Gölleri, barajları, dereleri taşıra taşıra, şakırdayarak, şapurdayarak, şırıldayarak, coşa coşa yağdı. Yer gök doğa keyfini süre süre yağdı. Şimdi bu bereket, bu yağmur, bu fırtınalar kalkıp, dünyanızı yaratan, var eden, benim deyip tanrılık taslasa kim ne diyebilir? Dualar ediyoruz. Dağımız, taşımız, tarlamız, ovamız pür pak pırıl pırıl. Her 42. mevsiminde olduğu gibi vurdum Anadolu'nun neşeli ovalarını. Yine ufkunda ev, apartman ve insan görülmeyen, uçsuz bucaksız ipek ala gibi eşsiz tarlalara, festivale koştum. Annem olsaydı, yağmurlar bastırdıkça yine kimin çocuğu sele kapıldı, yine kimin arabası dereye düştü diye dertlenip ağlar, dualar ederdi. Arpa, buğday, yonca tarlaları, tabiat en güzel giysilerini giymiş. Fırtına dağ başlarında dört nala sevişiyor, dans ediyor. Bu ne güzellik Allah'ım. Tarlalar, dağlar, ufuklar, derya gibi bin çeşit yemyeşil, diri ve canlı. Elime saydım tanelerini, 20-30. Bıraksam başaklar göklere yükselecek. Ne denetlemek, ne dizginlemek mümkün değil. Doğanın aklını aldı, efsanevi güzelliğini bir daha verdi. Setleri yıktı, yağmur kendi yolundan gidiyor. Kuru kıraç tepelere gökten cennetini vermiş. Gür yapraklı ağaçları seyretmek ruhunu coşturuyor insanın. Sonsuzluk banyosuyla arındırıp insanı bozulmamış o saf, ilkel, neolitik zamanlara hayranlıkla döndürüveren. Yol kenarlarında binlerce sarmaşık. Tanımadığım yabani çiçekle sarmaş dolaş, hepsiyle kucaklaşmak. Daha önce bu kadar küçük ve güzel minik çiçekler ve incecik giyinmiş çalılar görmemiştim. Binlerce yıl hangi taşın altında saklanıp dala sürgüne vurmak için bugünü beni beklediniz? Tepeler kıyamet yeri gibi bulutlar. Aşağıda korunmasız minicik çiçekli yapraklar yorgunluğumuzu alıverdi. Eşsiz bir zaman. Hayaller içinde, içimde unuttuğum ölümsüz bir şeyler mi tamamlandı? Birkaç gün önce sabahın 5'inde fırtınayla uyandım. Kuşluk vakti yine yağdı. Saat 2'ye doğru yine ve akşamın 7'si yine. Benzersiz bir mevsim. Umutları, iyilikleri yeniden ruhlarımıza armağan eden bir iyilik yağdı. Taşlar, kayalar, toprak, hiçbirimiz neşenin bu saf halini bu kadar canlı, tutkulu, pırıl pırıl, güzel ve coşkun beklemiyordu. Tanrı'nın lütfu işte, mükemmel eser. Rüyasını görsen, hayal etsen inanamazsın. Yıkıldık dediğin anda anlatılmaz mutluluklar veren. Dağları, tarlaları, ağaçları, rüzgara, yağmura doyup büyülenerek coşmuş. Parayla satın alınamayan yapraklarda, ağaçlarda başka bir gurur var. Sabah yürüyüşe çıktım. İğde ağaçlarının kokusu, gül yaprakları, güneş görmeden zamansız çürümüş düşmüş. Ağlayıp ağlayıp çok duygulanmış leylaklar. Dutlar mevsiminden önce bal yapmadan düşmüş. Piyano başında yağmurun sesi. Siyasi mevsimin tam tersi. Olmayacak şey. İçime bir kuvvet girdi. Yersiz ve sebepsiz birden Allah'ım ne kadar mutluyum dedim. Doğanın içinde insan olmak ne derin bir sır. Kim söyletiyor bana bunları? Eşyaları çürümüş, cilası dökülmüş, Allahsız sahtekar siyaset mi, ekonomi mi, şehir mi? Yağmurlar çözümsüz bir imkansızı başarıyor.
kafası karışık, umutları tükenmiş bir yorgunu, ağaçların, yaprakların, çiçeklerin üstünden uçuracak kadar sarhoş ediyor. Muson mevsim demektir. Neolitik çağlardan sömürge çağına kadar coğrafyaların en bereketlisi ve zengini Güney Asya'dır. Muson Asya'sı denir. Sınırı Himalayalar. Hindistan'ın ilk yerlileri Induslar bu bereketli topraklara kuzeyden geldiler. Aryanlar kuzeyden geldiler. Babürler kuzeyden geldiler. Bizler de Anadolu'nun yemyeşil nehir yataklarına ve yaylalarına aynı yerden, Kuzey Asya'dan geldik. Bu tatlı yağmurların bereketine yüz binlerce yıl durmaksızın kavim kavim savaşa savaşa koşa koşa geldik. Otlarla hayvanlarımızı, hayvanlarımızla işkembe çorbası, tandır, kavurma, ciğer, kebap, ekmeğimiz. Uzak doğulular, tek tanrılı dinler gibi dünyanın bir başlangıcı, yaratılış günü olduğuna inanmaz. Onlar döngü der. Sonsuz evren, sonsuz bir döngü içinde ve ruhlarımız ve otlar ve canlılar bir gün ağaç oluruz, bir gün gül, bir başka çağda başka bir canlıya dönüşüveririz. Bir gün zehir zıkkım, bir gün elma oluveririz. Bu kadar çok yağdığına göre tahminim o her Ağustos'ta şehri atom bombası gibi birbirine katan fırtınalar bu Ağustos'ta eskisi kadar sert olmayacak demektir. İtalya, İspanya'da kuraklık yaşanırken bu yağmurlar demek ki dönüşümlü bir bereket. Ki unutmayalım, Melik Gökçe'nin susuzluktan insanları Ankara'dan kovduğunu, kadınların ve bebeklerin en acil ihtiyacı için bir şişe suyu aylarca bulamadığımız günleri, bu toprakları vatan yapmak için Bizans'la, 4 asır Haçlılarla, sultanlardan mülkün tapusunu alabilmek, bir çift öküz, bir tarlamız olabilsin diye 1000 yıl savaştık. Şakır şakır tatlı tatlı yağ diye 1000 yıl her mevsim seni bekledik. Tarlanın başında, kurumuş derelerin ağzında, yıkılmış çeşmelerin önünde, bozkır güneşinin altında, çatlamış kavrulmuş toprağın yanında yana yana serindiğini bekledik. Acımızı ve yalnızlığımızı ve çaresizliğimizi ve yoksulluğumuzu alıver. Toprağım yeşil giysin, yeşersin dağ bayır. Çalı çırpı boy versin ormana dönsün çıplak ve yalnız tepeler. Güllerime pembe, karanfilime mor, başağıma tane olsun, koyunuma süt. Dağları söke söke indirsin, ovalarımı döne döne dolansın, yamaçlarıma basma entari, çiçeğimin yapraklarında pırlanta gibi ışıldayan su damlaları, altın sarısı parlasın başaklarım, ufka kadar rahmet, Allah'ım eksikliğini göstermesin. Sen başımızdan eksik olma, küffara, yokluğa, cahilliğe asla esir olmayız. Toprak ve bu can usanmaz senden. Doğanın kalbindeki o yüksek bilgiyle öfkemizi söküver içimizden. Kaderden, ölümden korkmayan çelik gibi sürgünler ver çocuklarımıza, ruhlarımıza. Yine bastırdı, dolu dolu yağdı. Ve nasıl emdi tarlalar, gördüm işte. Yağdı yağdı, bir gram çamur bataklık yapmadı. Bahçesinde fasulyesi, biberi, yamaçlarında gelincikler şarkılar söyledi. Kıpkızıl yabani laleler, İçi dışı tertemiz sümbüller, koşa koşa göklere uzandı. Eteklerine dolanıp coşa coşa akıyor dereleri, tutam tutam menekşeler seni bekliyor. Tarlalarım, kalbim ve memleketim ve ekmeğim, yemyeşil sancağım, vatanım. İnce ince çöken dumanı sensin. Dalım, fidanım, goncam, tomurcuğum. Bahçelerimi güle çeviren, leylaklarım, eriklerim, kayısı çiçeklerim sensin. İneğimin ayağındaki çamur, kayalıkların üstüne ipek halı gibi dokunmuş çimenim, dere taşlarına sarılmış yosunum, yoruldum o şehirden. Sırılsıklam ıslanıp sarılıp öpsem sicim sicim saçlarından. Bu rahmet bilgimi aşar, ölümü unutturur. Kestanemin, cevizimin yaprağı, zerdalim, tomurcuğum, pıtrağım, dağlarımın koynuna serili duman, rengarenk hayal içinde bağım bahçem. Unumun hamuru, çitleri saran telli duvak hanım elleri. Heybetli ağır başlı dağlarımın içtiği şarabı, şerbeti sensin. Dağlarımın yumuşak yastığı, çayırları sensin. Ovalarımın kadeh kadeh içtiği pınarlarım, meşem, mazım, çınarım, selvim, ladinim, sedirim, ıhlamurlarım.
Ah, deli ediyor beni titreyen yemyeşil yaprakları kavakların. Öldükten sonra da ben böyle yağın ne olur. Ladinlerin iğne yapraklarından süzüle süzüle şıpır şıpır damlayan, açlığımı, kuraklığımı avutan, gözümü, karnımı, ruhumu doyuran sensin. Kokuna, şakır şakır sesine kurban olurum. Boğuşur, güreşir gibi meşelerimi sallayışın, dolana dolana coşturup taşırdığın derelere kurban olurum. Kalesi yıkıldı geldi, kakülü döküldü geldi. Vallahi hiç kesmedim ümidimi Kadir Mevla'dan. Bir damlası bin tarlanın çoraklığına, bin gecenin uykusuzluğuna bedel. Gökten makineli tüfek mermisi gibi kafasına kafasına iniyor otların. Çıldırmış gibi otlar. Mucizevi bir şölen yaşıyor. Ne olur bir öğün ara ver. Kuşlar da konsun, mezarlar da tesisini doldursun. Doyamadım cümbüşünün sesini. Sızım sızım sızlayan yaralarıma merhem olsun. Yağdıkça gülümsüyor tepeler. Cansız kuru dalları nasıl da eğleniyor. Tarlalar yeniden doğmuş gibi nasıl sevinçli. Tepeler, sıra dağlar, yüksek yaylalar, başlarında kara bulutlar, yeri göğü inleten marşlar söylüyorlar. Gürül gürül gümbürtüsü ağaçların. Dağlar denizin dalgaları gibi kayalara çarpa çarpa çekiliyor. Gökyüzü, bulutlar el ele halay çekiyor. Duyuyorum minicik çiçeklerin şarkılarını. Sonunda kendilerini buldular. Şarkılar söylüyor, meralar, otlaklar. Minicik otlar ıtır ıtır sevinçten ağlıyor. Şimşekli bulutlar patlaya patlaya resmi törene çoktan başladı. Pırıl pırıl süslenmiş ormanların zafer geçidi. Gökler deliniyor, ötelerin boruları. Kimseyi uyutmuyor gürültüsü. Minicik, biçimsiz çalıların zıplaya zıplaya büyüyor çiçekleri. Yıldırımlar peş peşe kafasına kafasına iniyor. Damarlarına kan giriyor. Can veriyor dağları. Ve küçücük kara böcekler iş makineleri gibi telaşlı. Çalıların altından, fırtınadan habersiz işlerine koyuldu. Ve sonra ürpertiyle tepelere bakıp önce çok korktular. Kabuklarına çekilip ve sonra dirildi ve dikildi başları başakların. Dağ eteklerinde nöbet tutan leylakların feryadı. Kendi çiçeklerini öldürüyor güçlü kokusu. Yemyeşil tarlaların üstüne gri, mor, karanlık bulutların gölgeleri sinsice iniverdi. Karaltılar gözle görülmeyen heyula orduları hücuma geçti. Ağaçlar, tepeler vahşi neolitik çağların canavarlarına dönüştü. Ve ama ağacın en tepesindeki çelimsiz filiz dimdik durdu. Eğmedi başını. Allah'ım şu incecik yaprağın içindeki kudretten istiyorum. Bu bitimsiz yağan yağmurların, tarlaların ortasında burada amansız bir imha savaşı gördüm. Önce döküldü, dağıldı, yere yıkıldılar ve sonra süslendi başaklar. Buğday başakların her biri tören kılıcı gibi parlak. Sonra kaldırdılar başlarını göklere, yer, gök, tarlalar ufka kadar altın renginde parıldadı. Ve sonra fırtınanın sırtına sırtına indirdi kılıcını, kırbacını ve başaklar tohum tohum, tane tane düştükçe inadına bir daha kudurdular. Bir daha savurdu rüzgar tarlaları. Gürleyen, kudurmuş tepeleri yatıştırmak mümkün değil. Bir daha indi fırtına, hırsını alamadı ve bulutlar dağıldı. Yepyeni şarkılar söylemek için yumuşacık sesiyle dağları yatıştırdı ve tohumlara uçmak, kaçmak için buralardan, yelinden kanat verdi. Yerle göğün savaşını, olup biteni baştan sona seyrettim. Minicik yaprakların ışıltısı kalbimin kararmış gümüşünü ovalayıp parlatıyor. O fırtınanın ortasında, üstüm başım sırılsıklam, oradaydım. Önce ilkel bir insan gibi kemiklerime kadar titreyerek korktum. Fetiz çöktüm, şükrettim yeri göğü yaratanın önünde. Ve sonra dağılıp bulutlar açıldıkça gökler, içime dingin bir adam girdi. Başım yükseldi, damarlarıma kan girdi. Ağırlığımı unuttum. Başak tarlalarında koşmaya, oynamaya başladım. Sanki elmam, ayvam, eriğim, kavunum etlendi ve bala döndü. Oradaydım, duydum. İpek halı gibi tarlaların, yamaçların sesini, saçlarına eşlik edip silkindim. İçimde bir bayram sevinci. Vatanım, işte bu topraklar. Çığlık attım. Ne korku kaldı içimde, ne şüphe, ne tereddüt. Ayaklarımın ilk defa toprağa bastığını hissettim.
Şimşekler çoktan gitti. Işık rengini çiçeklere ve gözlerime inci inci parlaklığını bıraktı. Yamaçlar davullarına hayvan derisi değil, sanki gül yaprağı germiş. Kimselerin duymadığı tınısı, incecik bir ses ruhumu parlatıyor. Öyle incecik bir ses ki, rüzgarla salınan minicik otların üstüne konacak kadar hafifledin. Gürleyen, patlayan gökler gitti. Eli ayağı tutmayan düştü düşecek kayalıklara. Ve yorgun kollarıma ilahi bir kudret geldi. Yağmur, savaş ve fırtına ve tarlalar içinde ortaydım. Sevinçten hıçkıra hıçkıra neşem yerine geldi. Manzaranın güzelliği gözlerimden bal sızıyor sanki. İnsan olmak, var olmak, sende bende, onda hepimizde var olan şey ne güzel şey. Korkuyla birbirine sarılmış adım atılmayacak kadar sık başakların ve insanların sesini içime aldım. Otların, fidanların, dalların, toprakların yüzünde el değmemiş saf bir ışık gördüm. İbrit, iblis, karanlık düşünceler kaybolup gitti. Daha önce hiç tatmadığım, eşi benzeri olmayan ve hiçbir gücün dizginleyemeyeceği, çok leziz bir sakinlik, solmaz, yıkılmaz, tükenmez, çürümez. İki cihanda pamuğa sarılmış çelikten bir rahatlık kemiklerime giriverdi. Artık mezara bedenimi değil, bu fırtınada eğilmemiş, kırılmamış bir erik dalını koyacaklar. Silkinişin, dirilişin dalından, çığlıklarından kılıçlar yapmış. Hiçbir celladın, hiçbir baltanın, hiçbir fırtınanın küstürmeye, kahretmeye, korkutmaya, öldürmeye, yok etmeye gücü yetmeyen.